Na pagmaana sa Rabbul Alamin. So patakabir iran, pakapd na so kon mawata sa mama o saribat o lakongan na. Wa pemburari ke pito aya maroma. Ede isomi. Aya maana niyan na kagiya katawan ko a di pegede londongan a igira pagederan. Paganay so matenggaw na taman sa pakalondon a manon sa kadayonan a gogi a pagayawan na. Irari ka kepeman patay inged a mala inged a pibentaran. Aya maana niyan na bantog a kormatan ago so bago a inged a lomimbo sa sigayan na. Sa pagalamatan a sii mindirain on a di ko mindowa-dowa. Patay inged a mala a maana niyan na inged a pibobongan na. Bantog a kabesaran a gogi a pagadongan a lomimbo sa dedowan. So kiyatanto niyan ino a imaragn ka pekhesobagan sa tig. Dagan a kabontalan ka di ta katawan a mambose. O tarimo na oraya apay o matatanged a taw ka komarani na di ka dembregonayan. Iya mamakeen ka ko tarimo na oraya na ino ka dirido ka o ba ka pagolani na mapeyong a kongkaon. Ko tarimo na oraya na sakoran na anak ko di mainged a mala a pipelawan a gapa a kawani a imbisi. Igira pagederan a paganay so batangan a ikadowa so bangko na go so kangkong a ragat a lomimbo sa di mayon a go sa pataweran na. So kiyatanto niyan aya kiyalalakowa mangodi di dalawan na ina a ba ina a sa iye imanto. O ay na di ko mindiraino na telo aya do. O andayo ka dengan na kami. Kada ko iya ko mana ko si panondiyongan a dato sa kadengenan na. Di ko mindiraino na solo ta minda-mindaga bagan na kanengkenan a di ko mindiraino. Aya maana niyan na ina a pagamaan a bagan a di masoba aya kiyanemben a lado di makaloken. Lado di mamarom so kiyatanto niyan a pakapenadeng ko pengko 12 tanan a yonan dato. Na gari a momongan so kiyatanto niyan na aya lalabaken on a pakaondasen a pengko 99 ka alif waongan aya. Aya ingad sa sebangan a baloy ka kagiya mapapayeg. Aw siyaratan sa pangtoni dato manggodi liyon. Taman sa bibiragi na somendig sa rawiya na inetoen a kayo a kayo a maglangitan a iyon sa rinikitan a rinan ta kanagebon. Di palaw a bemberan a Sisa ka ba tanding a gogi a tando iyan a pilindongan a katir. Maana niyan na taman sa pandigita ago sa Indonesia. Palaw sa raged iyan a kamatan ko na pakaporo pen a ko 99 a kalipongan a inged a sedepan o imbisa. Igira pageder na lomaged sa monay a. Aya maana niyan na sesendigan a manis o di rowasan a ba isa na geri a baloy. Iyan a so linilang o manek iyan sa monay a siran i Deri ko binena balowan a riyonan a nabi. Ikalima si talina, ikanem si getoon a poon i tomarompong na. So kiyatanto niyan a miyontawar a basa ko patapanorogen na. Si intaon si insar, korayon a amirong a igira pagederan na. Isolotan sa basa ka solotan ko deradepan. Isolotan sa tambo na gowa kemboran. Aya ka na kisolotan a dari bangsa di pagtarapantaran. Aya maana niyan na di kano pamangkewan ka. Ino tawaran iyan a mapanorogan angko kapatagan minumbo na taman ko patalembe. Pakinegen iyo makabelingan sa iligan a makamisini o ba a darodopa i sandor. Isa ko dadadingen a lalo na makatindeg a giya na so dari dayo saribat o lakongan na geri a baloy. Aya maana niyan na apo ko alawi a sa kiyalilangan iyan ko para matay di a kaiye mende. Eya na o tama sa sambuwang ge kadar wa di bekol. Allah. Aw, btad o di malawang na aya pipikiran ko. Mangoda i didalaw na alang-alang ako sangka o ba pman gomiraw i ptarimo na oraya pkhababaya ako i khamona ko na pman. Mangoda i didalaw na dn i da ko maaraw na ino ka na mako sa imanto ai. Di ka dn pphangandam ka aya pipikiran ko. Mangoda pakarano na sa romaga sa rikana na di ko kalabo ka so pmaso i aya ga kadi pantagakan. Indolo na maida na o salamat ari dowa di ni salat ko i. Doro ko marandang a malinalina ko pn a aya maana niyan na salipongan a kadg makalabo ako ron sa pnggoka ka salina. Ko tarimo na oray na di ka dn pphangandam sa. Aw kapapantay dn. Na ika imanto na so masa na saya miyayarinayag. Aw ba kna kabsag na sarakaindinan. Aya maana niyan na miyaona so lotan a ba kna kabsag na. Ptogida ka di na bilang oriya tawla kson. Pamili mangotara oriya tawina to da di pphdirondongan. Asalamu na mayor a gowa pmborari kna. Aya maana niyan o ladon iyo so lotan. Honorable a mayor a da pantawara gta. Igira pagdr na bntogan i airan di pphdirondongan. Oriya tawla kson na so pamiliya. Alanto dn a so kiyatato niyan na aya matambenar. O manga ini panimbang a lagid dn taw. Aya pipikiran ko na loda ko walagawa na ini kambongarin na. Torogan iyo ai kagiya mapapayag a kowa na di rong idara di yong ka di yong ka anang di kano arila. Kagiya pagdar ni panimbang a pagigida parikwinsi ya ye. Lado korsi binapora. Aya maana niyan a lado ni birsari. Ona-ona angko ron a bntogan i sirowa na mangoda masimbr na kataya ni dndmbng di dangi ni pagayon a bkn ni ba ididi. Sa bondera ino na katana mi mamasa. Di marawalong iyan a bda iyan ko tapara so kiyan ko torogan na. Tomibo ki si oto aya makadai bira katana mi lamba. Tomibo patindingan ki poro a ki pangkata ki pamanaya bntoga torogan i wai. Kagiya riya bnar a di dangi ni pagayon i kota ri labi sindewa. Iyan anan so ba iniring a riya wata suwan sunggiringan so dedebi a taniyan. Kagiya riya bnar a di pagdirondongan sa kota ri labi sindewa na so kiyatato niyan na siro didi a bntogan i molawin. Isa mambo ka maraga tagada pagari ko wali dangi ni pagayon i ba iya asli a do ay pandepang. Di aya na pakapor panakan sa giya siya iro koraya. Aw bntogan i dopa ka sa tiga kna mo ngangan. So kiyatato niyan na aya kiyamataan na irari ka kapamana siro pai. Kadari blo na ita da kondera ino na da ko paginalang na bntogan i blo na ito ay tangan ka. Ini pagano na musawira ko jasa ira pagederan na bntogan i siro sa aya o so dais. Di pagdarondongan kagiya mapapayag a kataya mi lamba. Aya maana niyan sa o menangan iyan tiga kna mo ngangan kagiya miyaoray sa loloyo salamat na sangkado salamat na. Aya matama. Mataya na iyang tangan ka sinay sahawi. Aw aya kiyamatan na di mipagnon na. Bntogan i yorni isa mambo ka maraga bntogan i siro sibi. Aya di yorni na tiga kna mo ngangan na nari siro ita kataya mi lamba. Aya maana niyan na siya bo halowan i kagiya mi lamba isa ka di ko maraw. Bgbayo ki sigi a di ba mo permirowa a bayo mi simpiyon na. Tonganay a pagari a bntogan i siro na ina aya blak tay ko na. Ayan. Kasosakopan sa pnakataya mi lamba. Aw di langi a ini pagayon na bntogan i ba i salam. Ay langan ka na pakaporo kna kna giya wa siro anan. na aya sintir ko witay sa ko di ko maraw. Lomaka na manisan a morod na kakasiyan a manga pangkatan iyan ka. Dogo patindingan a kiporo a kipangkata kipamanay o bato. Tama sa kandidaya a bato ki kambalowan. Aya omod iyan na ai niyan tangan kagiyan so dandingan. Di pagkadarondongan na aya omod iyan na kagiyan papayagan a di dato kada pinaa kagiyan. Aw di mipaganon na giyawan a towan na. Igira pagdaren na di na isa paterol. Baka ni dato na siro tiga kena mo makena di mipaganon na o gana iyang kapara so iyang ko torogan na ba iyan oron mina. Kagiya mindiya ko na aya kiyanala ko na. Pakapuro kena kena giyawan turiyan na. Aya Abu Talha da kundira ino nang katayang ina lemba. Tonganay a pagari a giyawan a poraya aya Abu Hamdan. Ina ini pagayon i bai si Tinora sina. Aya maana niyan na tamagiwan a paiba perisanon nimos. Kadi si Tinaira a bai a piti ila na diya petara maginga katayang ina lemba. Kawasa tatamaw kangka kagiya mapapayag a giya na masoba iya. Ino di kasalong iya di pagkadarondongan ka benar i babay sa taw. Di pangangari giyo ko miyakabala-bala ago so diwang kawanan ko mawatan ko marani ka. Kadadoma da orog a kiporo a kipangkata kipamanay o bato go kasogo ko mapiya na kasapar ko marata. Ayan tayengan. Kanariwan pay betongan aya panamana. Aw kagiya mapapayag giya wasi kesanan. Manga pagari niyan a ladi isenay pirna. Buwa kemburari kena igira pagedar ki mangoda pakabibena giya wasi binanan. Sa mambo kamaraga iniringari a wata suwen so giringan i dedebiyetan niyan na. Tamagiwan na inta katanami lelembe ladi sorobe ibon. Dilang ini pagayon i perinsisan a iran a ay. Aw kagiya Aya, on nan ariwan na ina bentog i tropikal. Aw isa ko pagari ko na lomimbog ito siro. Igira pagedar na aya siti salowan na aya maana niyan na di marawa dong iyan na ini pagari niyan. Iya prinsesa aya ladi norajiyan na. Tiga kapamana ina pakakulo pena kena bentog i 21. Abu Muhammad Nora, nilang ini pagayon na aya na maraidan na tiga kena murang na buwa kemburari ken. Bentog i kambeledosa, aya Abu Asra pakatanami lelembe tanda. Busi tuwi titirinya, tadi betang amin. Ya na wani lang ini pagayon na Keni bai salam, aw kagiya mindiya on na go so pagari a kena kataya mimamasa. Bentog i 24, lalan sa i malagawan a isa mambo kamaraga sa lalagi iyan a di sarata ka dn ka sarata ka ono tangka. Dari ka dn a kesarigen sana a di imi pagano na a ladi 25. Lomondo iya sabara, isa mambo kamaraga di dangin i pagayon a bentog i ba i mala na ai niyan tangan kangna. Pakapened na kena o solo ko di niyo a aya 26. Bentog i romantiko, tiga kena mongangan. Buwa kemburari kena o da sa mosawira a bentog i ba ketoba ka. Aya den soma araya ga ladi 27 na bentog i kadi tangena. Taga di eloka. Sa ami ya makababalabagan na makagaoga sena. Aw giya na man so da taw a ino di kedewai. Mataw ko di da mana pandi sa geda-geda a balowi na sangkirang a tanan iyan katawan ka. Berami ki baya ana di montawar sa besa na rabi ki pangaloda na di mo kasaala. Bentog i pagtuba ka ina ino nano ka ko nga ino no dula ayat ka. Aya maana niyan ka aya makatatanga ko nga di mata ka kasiyapan di ega pamengkanga para manis. Sowing dadi ka penderan ko nga ikan gigina. Awai na ipandapati yo ka giya milelende. Aya ki iya dala ko ang mangoda i dedalaw. Da ko ay de na bato gitu inti. Aya maana niyan na giya solotan aya sa lada patawaray. Igira pagdar na dato adi moding. Ilangin i pagayon na ustad mo na oray. Igira kena mo nga na pakapuro kena kena bato gila perisay. Ilangin i pagayon na igira tato betun na. Aw aya ba ejin. Iya maana kagiya minda ya on na taman aki kadimbaba. Aw kataya ni lelembaba bato gitiri siro. Ay ya tanan kana gua kan. Aya maana niyan na aw kadari tera. Iya iwan na oray bego selinderan na kon na teretetu. Aw ayonan sami orod na gusikan na tere. Bato gani bego no ta ay dapat kana tama gitu ini kor. Tama gitu tekora mangoda pagiruin ay padapat ka. Ini pagano na atongan aya pagari ya bato gitu pae. Aya rabi saida bato gana maraya. Adiri bersaida. Ilangi ini pa. Ayo ni omi sete ani kaena ay kaniya mindiyaon. Iya indinan na kena pananagutaman na. Masa kada balinan na sige ya makaw bawa kita na ko bangsa apa kaguli humuli nga padirawan aga. Kabibintang panilingan gulawan na. Aya maana niyan na kagiya mindiyaon na dadagi idi datawa panibungan. Aya maana niyan na usay imanto. Kaya nga, kahit kita niya. Ay, na da ko ay indinan na ulang wa opisiyan. Aw ba piyamiya aw ri na pira ka sa ginawa. Aya maana niyan i babagong ini sora. Ay no kadiri do ka aya ka indini ro ni mangoda i dedelawa lango wa opisiyan. Aya maana niyan ko pagalong ako masa. Masa kagiya milalamba giya sirowanan na katana milalamba si mangoda masimbaran. Kagiya mapapayaga lalo presidente. Aya iya do ya ayo nanda to iya. Salalagi, di sarata ka da ka sarata ka ono tangka. Aya maana niyan ka pesugo ko mapiya na pesepar ko marata a oda sa musawira o bai sa parisidi. Igira tanto tuna giya solotan aya sa lada pantawarayan na. Uso ka deda mendega lalo sekretari aya tangan kam. Aw kataya amin. Alam bagian na solingayo, na dopanon diyongan, aw sa bobonga di inay, igira pagdar na bala iyan ko taparala di ba iyan isala di ina a ba i. Iyan na maso ba iya madolawa maayo na makasasalamat ko ipondolo na iyan na penanalo sa segeda kapay sa pagkari ko sa kaayo ni iyan na taw. Iyan na ni matangka, da a makapenorong ko wara na tamam taman. Di mi pagano na bato go teri sorera kataya mi dedamba. Bato di halowan iya ay pandepa. Di ay iya wadi mi pagugupa, kani romantiko. Aw kagi mi de ya na irari kakampaman. Bato go aw di tora kataya mi dedamba lagi ya gupa isa. Tiga kepemana e, gusto ka da da mendega, aya maana niyan na so sirma sa borat. Kataya mi dedamba, batara sa pantaon na. So kiyatato niyan na miyari na bolawan na irari ka kenda ko manga mimbero niyan. Kagiya mapapayaga di mi pendera ino na giya wanteri ya ya. Aya Abu Talha, lo mimbukili ba isa bato gipaibuan, sama gipaibenain. Igira pageder na siya ujiya na nina kagiya mindeya. Na siro na ina. Aya ba Iya ipon a isa ko pagari ko na ariwan siro, aw pakarasay pikiran na tamagi si kasapay. Aya maana niyan na ayo na sa komaran na, di mi pagano na bato gitu inti pay. Lomondo ya sa barata go so kadadamdaga pangkatan i dopakas. Aya maana niyan na di mi pagano na a bato gipay sigin na. Aya di si madarsa so kiyatanto. Iya, iya, na pakakoro pena pena sa debay siran. anan. Aw kagiya milalamba bantog i porsibin. Aya oto tanda aya Abu Salaman. Da ko ndarainon na pamanay makalayon. So kiyatado niyan a miyaninanggolawan ka. Aya oto a tanda di mipndowa-dowa na ay pd patengka so mama Sarada panabantog a kabasaran. Goda sa musawira a lalitointen. Siya i binaparensi sa nonimo sa taino a imaregen. Aya maana niyan na aya katawi ko ron na inibegay niyo ron a batogowan pay kataya pemanaya 27 parensi sa nonimos. Na ino ka diri do ka kagiya dok siya na bantog i ba batoba. Aya oto a tanda di kano pamangkawan na ino para mako parensi sa na ino aya oto a tanda. Kadari a nonimos a aya kiyadada ko na ano na kapamangiting-ting a godawan a isa ko di ko maaraw. Bantog i na insiro taman i 32 ayo na sa miyorod ago si makday bilagi siro towanan. Go so sekretari ira pagdar na pangatano komite. Bantog i 24 a lala sa imalga awan na katana milalamba na lomimbekiwan siro. Pakarasay pikiran na taman i wan pay ba kadari ba tobak. Kataya pemanay bantog i ba tobak na ino ka diri ino. Tangdalok sami apiya da matago niyo mirikan number. Palaya niyan da ita iyanan nima. Mataan ka kagiya loks ami a dodowagan sa para. Aw soro taman Aya kagiya na masold oto. Mitimbta ko mala o da orogatan iyan a mingta ko mapndad o da di ngatan iyan on. Kagiya miyarangkom a manga silman aya ko Islamic a pira bantog a ni madarisa. Pagalongan ko kitab a lagawan ko Qur'an a giyanan i lalago. Aw kagiya minde. Aya o na ka di kapakalipatan so Islamic a pira. Aw bantog i pinalingko ay tangan ka. So kadadamdeg aya maana niyan. Aya oto a tanda na Abu Muhammad Saidi. Aw giyanan niyan. Lako na bo si Dato Talha na taman a kiri bin Said. Aw kagiya mipndadon na lomimbo ko kontarol. Iyan i ralatom manora aya Abu Muhammad aya maana niyan na lalo kontarol wan. Ay tangan iyo na pakapndadn na kna isa pn a kontarol a lala si malagawan. Lalo kontarol oto. Kataw makaw kita manga priority a bo so pngomo sa tana taman ko paro pagita manong ko bagi so ay. Bo so pmlas to na mabalong ko maino sa bo so kiyatato niyan. Na ino ka diri do parsiyan pasi na ika pakatolo minakam pakadayon ko da. So loko din niyo. Aya kiyamataan a o da sana kapmana bantog i 36 a patarasan a pn. Inantaw ka kagiya riya bnar a si Dato Ismail. Aw di langi inipagayon ni ba iyang bawiran. Kagiya mipndadon na ri 37. Abu Jiyo na ima da ko ndarainon na di langi inipagayon na aya ba iyan isa. Taman i 30 na aya Abu Hakim. Go so kadadamdeg a bantog i magnetic a aya di 39. Dowa kmbora ri kna bantog i 40 a bantog a na marayag. Aya dn tiri. Siya iyo ron a bo so kadadamdeg a ba kani 41. Aw aya o Muhan ni pana na 42. Aya maana niyan na domora sa pantonan. Igi a pamapayag na go so kadadamdeg a di 43 aya gantaw a moa. Lala na ko na kambal pora aw si kabasaran bin. Aw si 45 aw si Ti Asim. Tiga kna mo nga kna di langi inipagayon a bantog a ni paridam. So kiyatato niyan na iya tangan iyo. Kakapuro kna kna bantog i 47. Pamanay makaalayon na miyaw na ibisi. Iya patawar a gata di langi inipagayon o tanda o kataw a ba ika igira pagadanan. Kna da i sina ba lado ba iya labi aya oto a tanda a ba kna kormatan. Ikadowa katindg a bantog i Diyos, tada bantog a nidayamon. Go so kadadamdag a ikatlo katindg a bantog i rohani mana kagiya mindam. Aya na ko maporoti taga diya bo sa ima. Aw kagiya milalambal a di Dato Osman. Di langit i pagayon na bantog a ni Samira. Aya ba i Samira go so kadadamdag a di poroti na in. Igira pagadalan na aya maana niyan na ladi patawaray a bis. Kagiya mapampayag a mangoda makadempa so tig a kena monga kena pakaporo pena kena bantog i paibsiyo. Aya di omor aya na taman a kiyaipain. Wawa na aya di sini bai sa di langit i pagayon. Aw ba iya ramapan na tasabak na kabesaran. Tig a kena monga kena lomibok i ilasi. Ladi Dato Abdul Rahman na di langit i pagayon a lomentogan na marayag a bantog i bai Norasi. Iya na nilalakon na nagowa pengkorari kena ladi paibetire bantog i pawireba. Di langit i pagayon a bantog a ni Salima a taman i paibekora. Aya ago sa ire tig a kena monga kena tonganay a pagari a bantog i kambel paiba. Igira tanto. Wato na si sataray kiranan na kon paibsik. Aw katana a midadambay da pagadalan. Aya ron gona iman na di langit i pagayon a bantog i bai mona. Kagiya mindaya on na pakapendadeng ko pena bantog i paibsibin. Aya di si Madari sa igira pagadalan na Dato a Marodi. Di langit i pagayon na ladi bai sa iman a taman i paibi ita lado panoliyongan. Sa bobong a di na iga katayan o besiran a di langit i pagayon na aya bai a nisa. Igira tanto beto na ladi ina a bai a isa ko di ko marawa. Kagiya mipen. Na adon na paibnay na siya bo salani. Aw aya da ato di iya lila aya maana niyan. Pakinegen iyo den di marawa nong iyan na si bai Jiyamilin. Go so kadadamdag a bantog i si kasisiro. Aya benda ka panter na taman i si kasowan na. Aya abo a kida di langit i pagayon na ladi omo a kina. Aw kagiya minda. Aya on na pe manila boya aya den si kaseto. Aw kagiya midadambay di langit i pagayon na ladi bai a Samin, tig a kena monga na go sisiye kasa. Dari ya den sopir la bena pakapeneden na ke. Bantog i si kasapora aya den paritiboy. Tamasa kandidaya aya den si kasapay be ayon sa komara. Go si kambedesay sa aya abo paisa na tig a kepemana ina na ri pinalingko. Bantog i si kasasibi na tagad a pagari ko. Adi lagi ini pa. Gayo ni bayan oray denan na kon si kasit. Aw ladi gelapat taron. Katana minelambay na go sisiyay kasit. Anay na aw bo isa a kari pais na si Binsiro. Igira pagdar na aya abo derapa. Da ko paginalang na bala iya ko tapala soke iya ko toroga na aya ba imaira. Taman sa kandida na bantog i si Bin. Tiya iwa na siya bo mo diya he na kon si Binteto. Aw katana a midadambay siya bo haya nisa. Taman i simpola abo iya aya si Bititiri. Taman sa kandidaya bantog i si Bintipora. Mangoda na naya ona tonganay a pagari a ladi si Bintipaek. Pakatanihan ni ilabna na si Binsikes. Katana midadambay bantog i mai keci na si Kambela. Siya i binaya den abo sadem na si Bintin. Aw bantog i abo na ipaladi dato sa ibin. Di langit i pagayon na si bai Rayhana ay iyan tangan ka na gowa kemborariken. Ladi si Bintin na ina mangoda kilakilat na. Pakapendaden ko pana pakati ito siro. Aya rana ora geta taman den a kengin. Itiwa na bantogi sa di na itadi langit ni pagayon. Aw si bai di di dena na nari tito. Aya patarolman a di langit ni pagayon. Ida pagederan na bai asli ma uso kadedem dega bantogi ititiri. Aya den labe rabuwi na kagiya mi penedon na na ko indena e. Itiya i boraya buya sera di langit ni pagayon. Aw prinsesa Aliya na taman kita pai. Aya Abu Sufyan a tig iyan a kena mo nga na kagiya mi dalam gena bala iyan ko tapara Sufyan ko toro gena na di ba isa ada. Buto kadedem dega pangati ita sega. Aw na di bilan dowa o kabisanan na na iti sibi. Bantogi Abu Samim na taman ki kambeda ita kataya mi dalam bantogi idoloan. Taman ki ita na ina. Aya den gedede. Esetara da kundera ino nan na bantogi dito alan. Langit ni pagayon na bantoga na maraya gudi marawa nong iyan na bala iyan ko tapara Sufyan ko torogan. Aw si bai na orang. Aw da na pakapor ko na kena aw bantogi na insiro. Aw tingting a bolawan na aya da to sodais. Di langit ni pagayon na si kadi sodaisa. Lado mai setera paro ni magara kata katero sa ingkedi sa lebo magara kaya ko kadiru sa iron. Tama sa kadedaya bantogi na intewan. Aya den magi gireka di langit ni pagayon na aya di yuna ira kataya mima. Masa na taman ki na intitu alongan pisiyana. Aw si na intitiri ya si Abu Saifudin. Igira tato betul na aya da to sokotay kataya mi dalam pagari ya benan na di langit ini paya. Ayo no balay ya na kota para kadara balian na. Aya bebulay na tiga kena mengana gua kurare kena pakatana maraya. Bantogi na iya inti kura igira pagederan na buwa o hamaya. Sagadi kaya dato sa inora di langit ini pagayon. Aw si bai Khairi ya na usi na inti pae. Aya Abu Ansanua di langit ini pagayon na pakatiyo maira. Pamilya Abdullah, pamilya Mama Arinta, na dowa pamure. Raya ika na kadari na insi ke saladiya buwa dowa pe. Aw aya de ato alino aw radi langit ini pagayon. Bira pagadagan na ladi baya isan ora di marawa ino. Iya iya ana aw bala iya na ko aw tapa. Aw na taman a kiyainang ay. Siya ibi na aya Abu Muhammad Abu Antugi dekadi halim. Aw da ko dera ino nen nagihanan i lalako. Aya maana niyan na bala iya ko tapara aya ba ino kaya na taman a kiyainang ay. Ente tapari si sama ayo ragi mata idenan, si bai sura ide, tiga enam ngangen na aw kagiya minde. Aya on na sarami aw rai ay pun siroan, aw tama ko na senamber na uwan a daw no mider. Mbi kano wari laka na ino kadiri duka kagiya mider, basi ko tari mo na oray. Kaga sa taguluwan a kapagimanan iyan ko petu manggadan iyan na kamangi pakaranon di sako pagari ko agi na ni mataan. Aya miyadala ko na kena kakatawa ko agi ni kagi budi wala duwa ni birsari. Kagi iyo mapapayagan na opamanan na naka iyo sula pakatana ipagumana bato gutana magari ari na. Aya pipeke. Era ka na ba ko den mararangkaw ngay ko on ko sirowan, aw taman o da senambera, aya maana niyan na nawan pay ba so paganay na gopan, roba-roba tn ako ka, lana-lana tn ako ka, bagilay sa pirata sa panimong a berigid o da agaw ko ragat. O aya masino ko na da agaw ko ragat a ikayang ko sa lana, tongolo so binani ko bibiro bibiyanti. Ori sa baning a da o da itadarayaan na ko karimo na o sarig genti. Inawa ana da diwang koro na katanang ko aw makawanan. Aw ina, ina abay ka mataan na benar. Aya karang ko maona batarang sa dato na walay sa putari na kana ka sa mangoda na berbuwat ang karaga sa adn na di langi niyan na da marandulong iyan. Bitowan sa loka sa tamang ko manga balo na da diwang korong ka. Tanang ko makawanan na amay ko di namay. Una ko tatoan ko pato mangada niyan ka. Sariro ni mo manga misa gado so ila ta gulawan ka purasa na ipangorakan niyan. Ko tarimo na orisa, buaken den ari, buaw na kasarang iyan on, matag bo parsiyan sa, pantas so orang ka manis. Pwede na, bigyan ka na yung mga orayan. Sige. Sa pman sa makatuto. Ari. Sa makatuto. Why na do English ito, no? 46. Na mata, kami sino miyakaposan sa mga dito. Na kagiya miyapangnag tano a giyangkoto a manga idadalaw. Salamat ari mga idol. Salamat ari. Na aya pman a dadali sa lanaw bo dn. Na giyangkoto a bogay tano a potri mo na aya na sa tagoloan. Na ron tano ari, aya tano pman a mapamana. Mapiya ko. Na aya mapiya. Monitoring. Baya men, na di ka titigiran a giya manga laki ka, o giya manga loks ka. Katii si pamana di ko kawasa nga aro buwis. Apa pangari? Wala iga tuli-tuli, ano nga madung? Apa na siya? Nari ada pn miyahaposin. Hindi, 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 bro. Tayo sa sadang nila. Sa pangalan pa ka salud. Ang manoray. Lari manga monitoring, makisabotan pipiya. Way, luto. Lubat. Iming-iming ake go. Mama na kasosokodan oto go. Ay, sakto oto sa kawanan. Ya, piya, piya, sakto go. Pakarasay. Go, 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 go. Kaya sa kabisa ko. Go. Na siyagi si Potri mona ori a makatondog na re-relax kano sa. Na monitoring. Na, sa danga miyatangiladi. Talaga. Iri miyaki si oba toto ka si dangan ako. Mapiya ko na rin. Mapiya ko, mapiya si dangan iyan. Mapiya kita ko ba din, oh. Pagkamala ko na miyakalalaki ko sa lugoy, ah. Sorry. Di na kami sa tanaw. Kaya si malibot. Na kami papula sa ita. Berber. Bani wagi pramo, aka pre-record kami, o. Aya nga mumboy kano. Tapi aka pkakopia niyo ron sa nari. Na ona so pona piyaga po. Mapiya kay ka di na di miliyan. Oo. Na piro sakto to a giyoto a kowan o kapeken ko, na mapiya kapekesabot iron ko. O, ska bo siran madempas, da nga victory ko. Ay, na, way, way. Pagari ko laylay. O, na so manga pagari ka lang apan na mibini na so pigi podi na submit saya bo. O, datar so outsider. Way bisita na amay ka ma-release na submit siran bo. Ha? Na kaya miyagrupo. Ano ba kan pagala bo bo lego? Way, way. Aba. Na giyoto, kataya so babay tano na kataya di impreparado pn o. Na aniya kapiyapiya. Pero giya iko sambir iyan na di niya keda o. Na di pakaramog o. Di niya kaya na ni mingiming sinanang ko. Ay, na, pay na sinanang na ko. Na, way. O mapiya. Na pagluto kami. O, kowan, na giya dn a sakto na alowan, eh. Giyangkoto a kawatan on angkoto a miyaona. Na ido ta ki di dalawan, na aniyo ron mintina. Na, way. Giyoto i mintina mi ron. Kadadamid na, adn a giya, kowan. O, kabibitin ami sa giya PTT. O. Na ki kasusuportaan ami skano sa kalilimod iyan a. Taman san na pkhamonitor ami san a honor na suporta kami niyo dn. Ana, way, way, kami na so pigi podi. Di na kemamada so kowan, manga pagari ami kataya so babay tano na, o, monitoring ano. Ano rin, o, si Tira. Utay. Amay ka man, ari. Kabukay nga ki. Ako nakaplay na yun. Parang na ipikilang mo sa mata. Parang na nga, din amay. Na, tulong sa kana pakagiraw nga sa mata. Ikaw, ikaw. Na din ba? Iken. Lain na, nyari bela diri na kumin. Hindi. Di nga tatay sen. Pabot nun. Sige lagi. Apit lang. Idagsulangan Ruben. Nakikilangan akong sumadakla. Btada Ruben. Btada Ruben, nurse. Mura-mura. Ha? Mundod ka sa amban na kapting ako. Kaptana. Kaya mana siya ka? Sana? Matubang. Kami si Tat. 47, pamanay. Pamanay makalayon. Kaka, naka-play man na yun? Ano mo na? Di mo siya nakarabag stage. Jamila. Titin. Na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tig akn a pamanay manga dato na go skano a langowan a bai. O di ko skano dn a pitoan ka ay dn a bgowa mon a kipito akn rkano trustee da miyaona a chairman. Giya i di siyaya, salam akn rkano na so mana kalilintad a kapipiya ginawa. Sa o adn a pamana di akn a masar na go di akn madiyang ka sa kipmagolawlaan akn ko so lopo di o bangsa niyo na makanggay kano a maap. Ka kna bayanan iyo kon oto a manga ulama a so kombo so Allahu Ta'ala i da kalmbay sa tila na go da paawing iyan. Ka o di bo oto so margn a sa ginawa ko a kiyapantoni rakn i hadis i tinairan a masasamporna bo ko manga loks akn sa bkn a kabasagn na margrgn manoba niyo sii ka masay sii ko trimono oroy a bisn di galawan. Inoray ko baloy a mona ko tagolowan a intana sa bakayawan a ka saya oto pogonot sa malambet so pamikiran akn a na di tatago di aya so sowara ko. Na miyapaginantang akn a pamanay lalan sa i mailagawan a o balimpa so di kanggiginawai na barakan a katingkapi. Sa piyakandod akn rkano so mano salam a kalilintad a kapipiya ginawa sa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aw na nina. Miyawag ko nga sa lamisa na eh. Apa kayo? Koyongan na ka na, miyawag. Lagi sa lagi. Ina so dn so baralawa a di mapagiroy. Tadman a kakalo. Ngoran da ka dn a lala a da sa mada iti. Inda mada. Pangoran da ka dn a lala a da sa mada iti. Inda mada. Inda ya dn o mabiya bi koramat a miyada pako na walo a mpitina. Dede ya dn o mabiya sa panogo di na bantog i na pamoraga ka o manga na sa mada iti. Indiri yo na mipagdila so mananga ko sa ngabn sa manisa. Papantaw di rabiya na sa odayawan a bantog a kagiya da pmbalasa ka da pn a pagondas-ondasa. Kapagbibinan taya lalan mo na oray na o di ako lambes sa oragi sa goda patom. Tanan a mimbilang a taw pamanay makalayo na di na ko a mandodasa. Kapangaliloma ko Kadnan a pesiwilakay katiyara so lalaki ko tarimo na oray. Bena mabantog ko lagid a kena di no di ko di mabantog a tona da ngamba. Arati ko di na kena da lagid a kena di ni na aya ko pana di ko di ni aya rakana miyagina. Anda nga matatangkad a pepemegay sa limo na bo so pangalinggagaw ko. Alam a kalangkapan a pakapeneden ko di na sama di na kaparana. Makamikebesar a inirigiyan ko nora di ni dawan a koras na piyo di na ko tona. Kapaparamatan ako kadira lamon bawa montiya a malanoa. Lato sila da bilang a pepelawi-lawi no samporna iya mala ini gulalan iya na kaya lima guna. Ini sogo ko tona ini dato na biko wala makalangkapan a goniyan panogoda. Pito aya na gari a kalima sa doniya na tamang ko na maeda. Ikapito sorana o na aya osolan iyan a tig o di i dalan o na. So malo ko malada o na moro na aya sologan a taman a sa magindinawa. Riba ka tagolowan a na samporna saranawa patapiya gedilanan a aya kisaratan o na na. Maana so marogong a ingadogi maampaw a kalinan sa marogong a dato sa madalen. Andi ga sakiyan ilangan iyan a ko potri sitiyan a kana. Mangano na sa maganding a ingadogi kilakan a dato sa maorintang a sa. Kiyalilangan iyan a kono mona o saragiraya degen diyan a sa langitan. Montiya sa maganding a na mangano na sa mibisay gede so minanggaya. Engado a mirarang a topaan sa belo ina pepenede sa degodoba. Talo a domagandara palaya di na baya mawa engado botoan a na sa kiyalilangan iyan a ko. Anak darasali a minasabaya bo na katatana kamatantoa. Kapapelabiya e ko manga panorogen a na tatagongan saranawa so a ilang sa gobaya sa takader. Patamonggo saranaw na so kiyatanto niyan a tamako patay geda kiyasosolede ino ba sa sairanon. Go so ba sa saranaw na so madenggen a sawira ba kayawan di lamana. Ba ko den a pakarangko makalam. Kagiya mapapayagan. Aw sa imanto aya na go ibarat a sasanangan a go irin. Sa alongan a na saya maririn aya sa sinabotan da iyan a sa. Somidengay na gawan a mimbisa pagelongan a na saya kiyating kapiko. Isa ko patay da manga adilang o sasara katabelo isa. Karirin aya giya na ingada kabasagen a pakinegen iyo den a lago a manga dato. Go so angkono ba i kapanogodan ko mala da di i kaperagate opa-opa na biyasa rakatabelo i. Wadi so kaodasim. Ay mangoda i dedalaw ki sorotan a sabalo i alam ba pakabangan a senang a panabiinam. Pagadapan ako ingada kadiya oroga bento pata adilaga osa. Babaya sa takadira sa arakat sabalo i sa karirin aya giya na. Paganay so basagad a lalabinan sa kadari solotan. Sa basagad na go so bay a labinan sa mporna sa lambaka. Lalabinan sa kadari si solotan sa lambaka na. Kabalo na sa matampay a lambaka sa manisan a da solotan oto sa arakat a matampay. Go so bay a labinan go iya kabasag ka kagiya mapapayag a ron tano milalamba. Iya limodan sa taw a lalabinan sa da iran a da solot a lotosan. Ba kna kabasang na ka kagiya mapapayag, aya kapapantag na honor a ulama iyo rasa. Na da pn tawaragatan a pakin'ga niyo dn a kapakaondasn ko dn a kowa. Mrimbang a solotan a sa inarakataan tarakaw ba mipaginalayna. Komagmday sa rasa matarompong a bolawan a sa di kadidago sa mpada tarit i babalowina. Katatana ka mapayag a kodowa tandelo ka sa ininanay na maso. Sa ratiran ko lalayag sa sobidan gilagawan a sa karirinaya giyanaki. Sii solotan a sa panadan a so dato sa balowina o ba mindarainon anan. Katatana ka mapayag ako 12 a manga ayonan dato sa arakat a momongan anan. Ba ko da pakiran ko makanggosokan di di madaga. Na mawata sa mama o sarip a bato na ko nganan a so kiyatanto niyan anan. Masasamporna bo sa pito aya maro malalaminan sa kadari solotan sa balo ikam. Roo na papakaganat a so solotan sa balo na pakaondasn ko dn a kowa. Na do tlo ka kasasamtanan ka dn anan a. Bo so di makalipay na kagiya mindaya onan a. Patararikan ko dn a sa angkaya patay ngd ako. Angkaya patay ngd ako pantara so minanggi sa karirinaya giya na ba kna kormatan a mabalo sa sigayan. Go so paglamatan a go so bagoy ngd a pakararikan ko dn. Angkaya patay ngd a pimbobongan a wani sa kawali sa balo isa. Karirinaya giya na ingd a pagalongan anan. Go giya kabasaran anan a mabalo na sa dadongan anan a mapd sa kabontalan anan. Madapatara so sampad a kaw a ba kna di masoba di makandadamadaga. Lalaminan a sa kadari dato sa di masoba mabalo na kisolotan a sa. Adila di masoba na solotan a di malaan a solotan a di masangkayna. Taman a ko ina a masaamtang a di masoba na pakaririkan ko dn a so indan o padi datakon. 15 a bihoro da agama a pd a inindomarga. Tarit i babalo ina kagiya mindaya onan a. Go so alo ba dato sa ladapan tawaragay ta 15 a palaya dn a solotan a sa. So kiyatanto niyan a lalaminan a sa kadaro mrimbang a solotan a sa ladapan. Antawaragay itan a mararang ko masiran na wadi bpgodasan a sa. Ladapan tawaragay itan a goniyan a panogodaan. Angkaya lima ingd a pipelawan a gapa a mani sa sominanggay sa. Aya kabandinga on na paganay so batang anan a samporna sa bangko on ago so kampong a ragatn a. Mabalo na sa di baya on na mipnid sa. Dadaya a kapapnabiya sa ladapan tawaran a on a. Katataka mapayag angkaya patay ingd a sbangan a balo isa karirinaya giya na so kapay na malna. Di mabgalin para o ka o ba mindiray ka kagiya sa imanto. Wadi ba so kaod sii ko 99 ko sbangan a balo ina, 99 a balo ina. Mararang ko masiran on a wadi ba pgodasan a sa rakat a mimbisana. Pakidagan iyo dn a langowan a milalamba sa kapapantagan aya on. Kagiya mindaya on a kasomasan a mipnad sa ingd a kabasagan anan. Kagiya sa imanto na tikoron a pgantangan. Ba ko dn a pakarang ko mapito aya kalokasasa. Ladapan a da kiyakeran sa ingd a kabasagan aka. Kagiya sa imanto na odasan a kmpamanason. Asalamu na mayorasa. Ladapan tawaragata aya kapapantag na aya ba i semayor a salad a pantawaraga sa karirinaya, tig iyan a ko miyaona so lotan a sa inged a kabasag na onor a golalaka so na kadinabi lamang o taraan. Ba i semayor anan a moriyataw na tanto den ago so dariday niyan a amay ko tanto ba taw na onor a golemayor a salad a pantawaraga. Giya so lotan anan a sa adil a kabasagan. Onor a bola a iran dato na tanto da moriyataw mangotaraan a. Go so manga konsehal na mararangkom siran on a i bisi presidente o langowan a bariyo sa salad a pantawaraga kna a ipandapat iyo a langowan a mbedilong. Pakapededeng ko den a so inden o padaedat a kaba ko den a pakarangkom so administrasyon a sa salad a pantawaraga ta kaino masa so masa mangoda i didilaw na taman a kipakaranon a ka. Ana masaotan da i katangko a di laka aya masaotan. Da na sabap ko katawi ron a ropaan i birasariya. Ampongan iran aya pagalongan a ko masa ko ramat a ko bangan. Ansay a maliwanag a peri kabalaka sa tologan a song. Pora sibina, pora maliwanag a peri kagiya so tologan a. Bapaya pakering mo datar iyan a peri kagi pamakalawanan o ngani iyan a tologan. Lebo so taritiba a di ron so kokoman ka da ini bangon na roo ako kalilintad a kapipiya ginawa. Ikakairaniran a kapapamamongo a kaisogo so mapiya na iso para so marata anan. Pakairiging ko den a so inden o pananamat ako. Langowan a opisyal a kasaya ko den a peso den a sa presidente aya sa karirinaya giya ina sa pangkatan a maranyag i. Mangoda masimbar na katan a milalamba sa kapapantagan aya ka. Ino man a miyabaloy aya presidente si mangoda masimbar angka kagiya mapapayag. Giya na masoda to a pelawan a pelabi katataritiben iyan a mani so kabataraka. Mapiya iyan tangan a sa kapapakain paroba o pongan iran aya a. Pagiloman ako masay ako ramat ako bangensan. Pagiloman ako masa ako ramat ako bangan. Ansa kadada orogen a mambo ba sa presidente iyan. So lotan a sa pantawaraya a katan a milalamba sa kapapantagan iyan a. Ino man a miyabaloy a ba sa presidente ka isa ko tatandingan a sa kapapakaimprobo pagalongan ako masa ako ramat ako bangensan a. Go so sekretary a lidi panondiyongan a. Aya ina a ba iya giya matay den a na malolawa maan a makasasalamatan a sa. Mipendolon a iyan a na taman ako treasurer a sa. Karirinaya giya na kisiya bo hahalowan i ina. Ay pangkatakem pamana sa bantog i romantiko ka. O ba mindaray on a na taman ako a auditor a ladi a bo paisana. Masasamporana bo ko langowan o siramano. Boradada iri katora sa karirinaya giya na kibatara sa pantaona. Masasamporana bo a kapapenalamatay ko manga mimbro ko. Boradada iri katora ka saya ko den a peso den a sa. Bantogan a maranyag a ladi a bo talahaan a mabenon a kilibay sena. Bosokan dede madage siya bo di a lani kaw ba mindaray on a na. Lilingay ka den a ranon a kalsalagi belakatay pon a ka o ba mipaginalang a sa. Masarot on imanto na lilingay ka den a ranon a ke. Pakarasay pikiray na kakagiya pemakineg na. Bosokan dede madage ayonan a sa ko maraka o ba min Darainon na go so kayakekairan a lomondaya sa barat na ay pandapat ka a di daw na di pakasana. Mabalo na ki Madari sa bakod na pakarang ko mas tolagowan a mimbro ko. Poro di diri katora ka o ba mindarainon a manga adabay sera kay saonan di daya a. Ladi ya bo salama ena. Pamanay nga kanayon ay sabab o kamareg ka dididing a koron. Go so kapanganganon i si Mama Sara da panakatanami lelamba sa kapapantang ginayam. Si Mama Sara da panagingada kabasaranan. Giyanan a mana so bariyaw sa bakana kabasarana kagiya mapapayag a mapiya iyan tangana. Malolaw a maayon a makasasalamat na sa ipendolo na iyan a ka. Aya kadato iyan a baramigi benya a magi mo taman sa besa na ramigi dalagenan. Di mo kasa alaga ka so den soran iyan ko lago a besa niyan ko miyakambelabela. Lilingay kaderan na kapapenalamat i sa betogan a marayag i prinsesa no Nimos. Adi si Tenera a ba iya pitilan a miyaw na ko siya na iya matay di nana. Idayo-dayo a tawa dayo pakara kono a sangidolan daya genan darala tarata onaka. Iya ba isa iren bengan a di kana kalawan a nakabarato kanorona. Langowa bensan iya ena kakagiya bilang a taw si prinsesa no Nimos a. Adi si Tenera miyaw na kon siya ena. Baliya pitilan a isa ko tetandingan a sa ompongan iran a yanan. Na naga sa tado ora katanami lelamba a bakaniga sa tadora. Manga mimbro a nana ko ora dada ere katora na bosokan. Dada madaya gitingan tinga bolawan ana. Ipangkatakam pamana ki ayonan a sa miyoro den a go so kapanganganon i. Dato makadai birakatanami lelamba elingayo ini sorote. Potari labi si dawa prinsesa maymaya. Isa mambo ka maraga ka didending a korona ka. Kagiya mapapayag ino di kesalongi ka kagiya matantanto a maliwanag i lalaga. Manangasiyan tanganan a ipandapat iyo pakararikeng ko den ako. Isa karibing ako mitay ka o ba mipaginalay na si lalan sa imalagawan a katanami lelamba sa kapapantagan a yaka. Giyanan a mana so dataw a isa ko tetandingan a sa. Kaw sura ki pakatabi tungtalaki sa law a ki pamanay bato ga pamangapagulungan ko masa. Kora mata ko bengan sa na kagiya mindiya o na pakararikeng ko den. Pakarasay pikiren na go so kagakairan a bakani bakatobaka. Isa ko lokes a kaida bakani kadita a pirimbengan a olaena. Belasa tangkiring ka isa ko lilangiyan a kadarolokes a kana. So kiyatanto niyan a di niyan a kainalangan a mararang ko masiran on na. Kagiya mipedadon a na ipan. Anda patayo pakararikeng ko den ako. Bentogen o siraman ako Islamic a pira ino den a si madarisanan. Kagiya mindaya on a na pakapenedeng ko den a so langowan a mimbro ko Islamic a pira ka kagiya mindadaya ani. Bantog i pinalingkoon ago so kapanganganon i Kadi Muhammad Siddiq na taman a ki Dato Talahan. Ino Dato Talahan ago Sri Bir Saidina. Kagiya mindaya on na mararangkom a kanoronan a. Di ko ron a pagantang a manga dato ko Ranaw, aya ko pamandodan a so. Di a niran a ko tarola ka saya ko den a pesoden a salad o kon tarolowan a sa. Karerina aya giya na salad a kiyakiran a lali Abu Muhammad na. Go so kapanganganon i lalan sa i malagaway na aya kon tarola to na. Ba ko da pakarang makalangolangon iran sa kagiya mindaya on. Saya sa pikir akn na aya pd patiyo o ba ko dn pakarangkoman a ngowa opis iyan. Frequency aya ka di taman tandaya-daya ri paglin sa di dawana. A di daw tarasatay da kataya milalamba sa kapapantagan a niya a giya i. Di mo tawan sa basa na rami gi dalaganan. Di mo kasaan a da kasodn so rano niyan ko lango a basa niyan a kan. Kagiya bilang a taw na pakin'gan iyo dn a ka aya ko pamandodan a so. Btang a rami baro sa frequency aya kasaya ko dn a pasodn a sa pangkatan i sirowana. Mangoda masimbaran a katana milalamba sa kapapantagan a niya a. Ayonan dato iran ako. So poras i binaporan ago so lingayo iyan a ino si ba ililiina. Mabalo na kisiro to a dato makadebera. Ila-ila di si dawa prinsesa mangimaya isa mambo kamaraga a tigiro na dangko. Pakarare ka ko dn a bantog i siro teriya aya dn si mulawi na Sagad, sagad. Inistorot. Si ba iya seliya na mabalo kido pakasa aya dn si siro pora ka makisiro paiba. Aya si belo na etna lilingay ka dn a rano na sa bantog i siro si kasa. Aya omo soda etna mabalo na sa karaya ga bantog i siro si bina. Aya dn a si diyoren i na ipangkatakan pamana sa bantog i siro eta. Si Abu Alhawani, ya si Abu Alhawani na. Bo so kakekairan a bantog i siro na ina aya belakatay ko na. Giya sangkopan a na ina sa giya petaraped. Giya sangkopan a na sa ina rakatapangdam. Lingayo isa na ina kagiya mindaya ko na na aya ko pamandodena. Pangkatan i wan siro a aya sintira powentana. Taman a kikambalo a ina siyo modina. Aya maito da pataran a lari dato ka da pena go so lingayo iyan a. Aya eba idiyan na aya pandapatiyo o pakarari kangko dn a sa pakatan i wan a towa. Aya na isa pataraw la ino si dato Nasir. Aya si dato Nasir na so kiyatanto niyan a. Lingayo ini sorot i si ba ino rminaina. Aya pandapatiyo pakapedadang ko dn a sa pangkatan i wan teriya aya Abu Talaha ana. Mangano na kiwan a paora si Abu Muhammad na. Lingayo ini sorot i kebay si tinor si ina. Irari ka kampamana sa bantog i wan a paiba. Prinsesa ni Musa hadi si tinaira a ba iya pitiilan. Miyaona ko siya lagi a na maso ba iya idayo-dayo a to kadayo pakarangkono. Sa gidolan da iya gna da ralataran taw ka iya bisa irimbang. Di kna kalawan a kada iya oto wala lagana. Barato kala kaloro na lango a bansa niyan a komiyakambala-bala ana. Pakarari kangko dn a takidato isa na ipira ka kagiya pemakineg a bantog i wan si kasana. Masasampurana bo sa pangkatan i wan si bina. Mangoda pakabimbanan a mabalo na kiwan a ita. Katana milalamba na di sorabay boran a pn a da kiwan na ina. Ino si tano pikay ilalingayo ini sorot i prinsesa na irana. Irari ka kampamana sa pangkatan i to sirowa. Aya si Tisalowa e lingayo ini sorot i ba i prinsesa Dianor Dianana. Ipangkatakan pamana sa bantog i to antiwana. Aya Abu Muhammad Nur a lingayo ini sorot a ladi na maraidang. Aya pandapatiyo o pakapnegn ko di sa bantog i kabaladosa. Aya Abu Serapa go so kapangangano na ladi 23. Katana pemakineg si batang a Mindanao na. Lingayo ini sorot a bantog i ba i salamna. Aya pandapat iyo lalan sa imalagawan a aya dn a 24. Ko Jabiro ladan ko pakararikan ko dila ko balaiyan a ko tapara aya ba idaliyan a. Muso kakakairan a bato ganito pa iba katanami lelembes i lomondaya sa barata. Lingayo ini sorot a bkani ba imala na mararangkom siran on. Muso kakakairan a ladi 26 sa ino si romantiko na go si 27. Aya dn ba katoba kalo kasi mona ori ka kadiyelilangi iyan a sim. Ba ino ronisa si kadino ronisa ago so kandidabadagi. Si ba ino ray dn a pakararikan ko dn a sabam 28. Iya solotan anan a saladapan tawaranya a. Aya da tawalima, ingalingayo ini soroti o sa tadang na oray kam. Kagiya pbakineg sa masarok imantaw na. Go si 29 na ino sila prisa a. Lingayo ini sorot a si Jiba ijiya mayanam. Liligay ka dn a rano na sabantog i kalimbabaan. Ino si tari siran a da sakit taratiwana. Oray ba go salindaw na taman a kitaratitowa. Ayo na na samiyoro dn a ipakatakam pamana sabantog i bagonota. Ino kambalat tari na da sakit taratipora. Aya si pagiro ina go si taratipay ba katanami lelembes a kapapantagan aya. Dato Ribersay da kagiya mindiya o salada kiya kerani Dato Ribersay da. Lingayo ini soroti o mositiya ni say na pn da kiteresi kasam. Batara sa pinantawa si Dato Ismaila. Lingayo ini soroti si ba imombawirana. Pakararikan ko dn a saladi 27 na. Siya bo Junay mai sa mambo ka marga ka didinding a korona na. Go si ba iyan i sa abala iyan a ko taparana. Paray barari ka kam pamana sabantog i tarati ita ino siya bo hakimana. Muso kakakairan a bantog i magnetika aya si 39 na. Monda sa kiporestiro a ino si tresiyorana. Muso kakakairan a bantog i poretiwana ino so kandidaya a bkani o Mohanipa. Ralilingay kadarano sa bantog i poretiwa katana pmakinag. Masarok o imanto si domorata sa pantaw. Ba domorata sa patananam. Ba so kiyatanto niyan a dn iyan a kainonanam. Domorata sa pantaw ago so kakakairanam. Ladigan ko walala ka kagiya milalamba ladigan ko walala. Ino si 43 ago so kapangangano na bantog i kamalaporan. Si kabasara na bisa na go si 45. Ago si tiya si maalingayo i paridenam. Pagaraka kakalalaga sa bantog i 46. Aya ago a badilan ago so kapangangano na ladi 47 na am. Aya ago sa lamana na pakapnidang ko dn a sa bantog i 48. Aya ago sa imay ka kagiya milalamba sa kapapantagan aya am. Aya dato sa manalingayo ini sorot a ladi ba i sabirana. Muso kapangangano na bantog i 49 na. Aya pantawar aya bisa mangoda pakadem-akadem pasa. Lingayo ini sorot i 46 na. Kagiya mindiya ona na irari ka kempamana sa ladi pay siwa. Ino si omor aya na kagiya pmakineg a masarok o imanto ona. Taman a kipay bowan a ino dn a silibay sa lingayo ini soroti. Ba iya roma pn a ito sa kabasara na minombawan. Ba iya roma pn a ta sa kabasara na minom. Ombaw na pakaonda sangko dn a sa bantog i paybatowa. Aya dn a si ila saya Abdullah Rahmana. Kathana pmakin'g a lingayo inisorot a lagid ba inorasinan. Go so kapangangano na kapapnalamati sa lalipay bateriya. Ino si pawirabang kalingayo inosorot a bantogan i salimanan. Taman a kipay ba pora lagid a bosay iran a lilingay kadn a ranon a ki. Sii sa taray kiran aya kambalapay ba na taman a kipay ba si kasam. Dato ron gonay managiyanan mana so dato a. Maliwanag i lalag a malagasi a tangan ka kagiya mapapayag a plawan a pladi ka tataritiban iyan. Mari so kambatara ka kagiya mapapayag a tataritiban iyan a kaplimodan iyan ko langowa basa niyan ko miyakambalabala. Kagiya mapapayag a giya na masoda to a di tinoman sa maraga ko mano sa priyong a mamisa kasenangan. Kagiya bilang a taw a lingayo inisorot a bkani ba imonana. Kagiya minindaya o nanan na pay ba si bena. Aya dn a si madari sa dato a maroni na. Lingayo inisorot a lagid ba isa i manam. Lilingay kadn a ranon a sa lagid pay bnayna. Kathana milalamba sa kapapantagan a iyanan. So kiyatanto niyan a nago so kapangangano na bantog i pay ba ita. Iya panondiyongan a sa bobong aya di na ega ino si dato a kobat. Kagiya lilang iyan a na di ina a baya a laya ni di panondiyan. Isa ba bo kamaraga ka di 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 nga korona ino pay bnayna. Siya bo di a lana aya dato di a lilaan. Tonganay a lingayo i ba i jiyamilina. Go so kandidamada ka kapapnalamatay sa lagid bla kapantera. Aya sisi ka sa siro na taman a kisi ka so waina. Aya abowa kilay sa mambo kamarga. Kadidadiga ko ka kagiya lilang iyan a na di omo a kilang. Kagiya bindiya o na pakarari pergudiso ideno pade ede tabatong isi kaseto. Ino si Manila iya lingayo iya seminana. Mano na kiso piralay ba aya si kasetarina. Taman a kisi kasepaora isa mambo kamarga ino si pretibuina. Na si kasapay ba ayonan sa komaraom. Pakapnedang ko dn a sa lagid kambala si kasang. Aya abo pay sa nago so kakekairan a bantog i si kasasina. Ino si pinaling ko a lilang ino raidena. Go so kapangangano na bantog i si kasaita aya igal patarola kagiya mapapayag. Ino si dato kalila lingayo inisorot i si ba ino rahane. Kagiya mindiya o na pakarari kn ko dn so ideno pade eda take. Si boy sacrifice na taman a sakiyan daya. Bantog si kasanay na boy sacrifice na moda sa kisibin siroa. Si habo aya ni saenan na si binti towa. Kathana milalamba sa kapapantagan a iyanan. Tig ko ron a pagantang o pakaonda sangko dn a sa bantog i si kasanay na. Boy sacrifice na moda sa kisibin siroa. Siya bo mujahidin a taman a kasakiyan dayaan. Bantog na marayag a ino si sibin tinganak. Siya bo aya ni sana taman a kisibin titowa. Ino si simpol a boy na pakarari kn ko dn a sak. Bantog na marayag a lari si binti tariya mangodi na nayaw na na. Na si binti pora katana milalambena. Pakarari kn ko dn a sapang katani hanila bena. Go si maye kajiya isa mambo kamarga kadedin dinga koronana. Ay pande patiyo pakarari kn ko dn a lari kambel si bina ino siya bo sadam. Taman ki si binti ta ino siya bo na ipakagiya mapapayag a lagi dato sa ibin. Ay pande patiyo o pakarari kn ko dn ko bela iya ko taparang niyan ko tarogena. Ino si Rayhana na go so kandidamadiga lari si binti na ina. Mangoda kilakila tana moda sa kiita siroa. Aya Ranaw ragat anan anak ko na ito ana. Aya si Sandilay talingayo ini sorot a ladi ba i jiyadidena. Pakararikan ko dn a sa ladi patrol mana ino si tatoa. Lingayo ini sorot i si ba i Asli mana go so kapangangano na bato gila beraboy. Aya si Iti Terena mabaloki Iti Pora. Aya si Abu Yasi ira lingayo ini sorot a pangkatan i Aliana. Aya pandapat a kaino ko na Iti Paiba. Si Abu Sufyan a kagiya nilangiyan a ladi ba i Saada. Ipakata ka pamana bantog i ita si kasta aya pilan yo kabisa taman ki 87. Ino si Abu Sami man na nakambala ita aya dn i glawan. Pakararikan ko dn a bantog i itinayna aya bolay dn a satara ino si Dato Alana. Lingayo ini sorot a ba kanakiyan daya ino si Nor Hudana. Pakaondasan ko dn a kitingatinga bolawanan. Aya dn a si Sodai sa ino si Naing Siro na gusto lingayo iyanan. Aya kadi Sodai sa ale no mai satara tindosana. Pakapnadang ko dn a sa bantog i 91 a ino si na magigirakna. Mano na ki 92 a alongan pisiyan a nakawa mipaginalang sa masaroko ni man. Antonaa bo so kandidamad a ladi 92.